November 13 asi India gi mahai mashingi lamda yamna maru oiba numit amani. Numit asi National Education Day haiduna chahi khudingi palan tawrakli. India gi khwaidigi ahanba Education Minister Maulana Abdul Kalam Azad bo ningsingduna palan asi pangthokpani. Ningtamlaba India na loilam lenga ki makhada phamjilluraba India gi wakhal lawsing asi rajniti gi ningtambaga iroinena ningtamhanba haibasi achoba singnaba amani. Loilam lengak mapuna makhoina khwaidigi hena kanba shingba amadi Haisingba jati oina udanaba honabada natana leiba sigi leiramba lawshingi kanglon singdegi miyambu hena lapthoknanaba honarakpa adudegi leiba sigi oiba misak amadi wakhal paring amada laknaba honaba haibasi achoba singnaba amani. Loilam lenga ki khwaidi kiriba masak asi leiba asigi miyamna masagi napal amadi lawshing mapangal manghanduna loi mapugi nat amadi hainabida lupsin hanba asini. India na ningtamlaba matungda leiba kunagi ashonba amadi awat apa menkhatnaba honabagi mathakta leiba sigi miyamda leiba sigi mahai masing tambiba haibasi achoba pulum amasu oikhi. Maulana Abdul Kalam Azad ki liching makhada India gi tongan ba mafam singda mahai tampam lingkhatpa amadi mahai tambiba aduna anoba malengi misaksu ohenba amadi leiba asigi lehauga chanaba mioi amasu ohennaba achoba thorang kaya lakhotpa horakhi. Wafam asigi ironena India na ngasi fawbada tongan ba education gi porong kaya yatli thorang kaya lakholakli. Ekoigi education gi khongchit asi nomagi mapung pharaktuna ngasidi Indiana manung amadi mapangi tungan ba loksing amadi heising bisingi lamda sharuk yaba ngamnaba National Education Policy 2020 semduna anoba mayot amada chatnaba honari. India da ngasi chahi 15 digina kumapan fawbagi naha million 463 rom leiri masi polum nate makoi asina India amadi malemgi chakhot lamjenda saru yahanba ngamhanduna anoba miyobegi sakti ma ohenba ngamgani. Wafam asi anoba policy asige achoba yumpham amani aduna education asi makai kaya longba misak mo semnanaba thogdok paring ama oirakli. India gi ashugumba yamna lumna lawriba policy asi thabak onthoknaba honaba matamda achoba khudongchadaba kaya mayoknaba India gi leiba ayambada thengnari. Masigi achoba maram amadi anoba policy asi pangthoknaba honaba matamda changadaba infrastructure sing watpa ariba wakhalda yumpham oiraga anoba curriculum amadi syllabus semba kaya asini. Anoba porongi anoba kaya masak khangdoknaba honaba matamda leiba khudongchadaba sing thengnari. Adubu khudongchadaba sing asi anoba India ama sengatnaba honaba matamda adumak thengnaragadaba wafam singni. Anoba education kanglon asina pandam thamliba mi makal kaya mapung phana puthokpa asina India na anoba India amagi manglan asiga mari leinei. Mipan tangdaba lebak miyam oige hairabadi miyam asina malemgi hiram khudimakta sharuk yaba ngamba miyoshing oiba changi. Education haibasi ningtamba mishak ama semnanaba achoba yumpham ama oigadoribani. Haibadi education haibasi malem leba amadi itihas ki tangkak asiga samnadaba yaroi. Khudingmak asi yenglaga leba asina education bu yamna lumna lawduna masigi machak thogdo paring takpi tambibagi moong amadi awat apasing yengnaba numit ama lengdana palan tawba haibasimak singthaningai ni. Anoba matamgi anoba India ama sembada education gi maru oiribasi khangna ningtamlaba leba amagi maningtamna wakhal khanba ngamba amadi malemgi thakta hiram khudimakta saru yahanba ngamnanaba honaba haibasi loilam lengak makhada sungjinduna leiruraba wakhal loksing phakchiluraba budhi sing adu maka phana satoklanaba ahanba thangkiba khongtang adu ngasi leba asna National Education Day haiduna palan tori. Mikha pondaba wakhal loksing haibasigi damakta rajniti amadi kunagi ngaklo changi. Anoba wakhal paring amana loilongi budhi loksing khudum chanduna anoba leibak miyam amadi mashagi wakhalgi mapu oiba miyoi semgatpa mathau tai.